Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Быжьҩык Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа леитенант ҳәа раԥхьатәи арратә хьӡы рыхҵоуп. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аҵеицәа ирыхьӡынҩыло енциклопедиатә ҟазшьа змоу раԥхьатәи ашәҟәы аҭыжьра хацыркуп. Апансионат ауаҭәҳара унаӡаанӡа иҟоу ацҳа аркуп, уи ақәсра ахьшәарҭахаз иахҟьаны. Ҳазҭоу амза иҭагӡаны ихҵахоит аамҭалатәи ацҳа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа ҳреспубликаҿы имҩаԥысраны иҟоу ахәыҷтәы фестиваль аҽазыҟаҵара азҵаара иазкыз аилатәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Ешба, ҳаҳҭнықалақь ахада Ҭемыр Агрба, акультура аминистр ихаҭыԥуаҩ Динара Смырԥҳа, аурыс драматә театр адиректор Ираклий Хынҭәба. Дара аиҿкааратә зҵаарақәа ирылацәажәеит. Иазгәаҭатәуп апрограмма ишалало ақәыргыламҭақәа, афильмқәа дырбара, ахәыҷқәа рзы аҟазаратә лабораториақәа. Аҟәа амаршруттә такси ахәԥса 40 мааҭ шыҟац иаанхоит. Абри атәы аанацҳауеит аекономика аминистрра, ахәԥса иацлеит ҳәа аларҵәара зауз аинформациа инамаданы. Ҳазну аамҭазы атарифқәа рыԥсахра шьаҭас иамоу аилкааразы аусбарҭа агәаҭарақәа мҩаԥнагоит. Урҭ рлыҵшәақәа аминистрцәа реилазаарахь инашьҭхоит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Маиа Цибулевскаиа даҭааит Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ. Лара лхала лархәт абиологиазы аԥышәара. Иазгәаҭатәуп ашкол аҿы амаҭәар ала апрофильтә амедицинатә класс шеиҿкаау. Уи аартын 2025 шықәса цәыббра 1 азы. Аԥышәара рҭиуан ажәбатәи Г акласс аҵаҩцәа. Апрофильтә класс аҿы аҵара рҵоит 10-ҩык ашкол хәыҷқәа, ззанааҭ амедицина иадызҳәаларц згәы иҭоу. Ари акласс Аԥсны аҵара аминистрра апроект ауп. Хықәкыс иамоуп ашкол хәыҷқәа ари азанааҭ радыԥхьалара. Маиа Цибулевскаиа аԥышәаратә процесс дахәаԥшит, арҵаҩцәа дрыҿцәажәеит, ирзеиӷьалшьеит ақәҿиарақәа. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аушьҭымҭацәа сынтәа Аԥсны атәылахьчара аминистрра иаҵанакуа арратә кадрқәа хадырҭәааит быжьҩык афицарцәа рыла. Уи иазкны Ахьӡ-аԥша апарк аҿы имҩаԥган агәырӷьаратә уснагӡатә. Аҵараиурҭа ишалгаз атәы зҳәо адипломқәа рнапаҿы ирырҭеит, убасгьы ирхырҵеит алеитенант ҳәа раԥхьатәи арратә хьӡы. Аусмҩаԥгатә далахәын атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Давид Бжьаниа. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа сынтәа иаушьҭымҭацәахеит аԥсадгьыл ахьчара иазыхиоу быжьҩык афицарцәа. Ԥшьышықәсазтәи рҵара шьҭахьҟа иааныжьны ршьаҿа ихыргоит рыԥсадгьыл амаҵ аурахьы. Рҵаратә шықәсқәа ирылагӡаны аџьабаа рыдызбалаз рҵаҩцәеи рҵараиурҭеи абзиараз ҳәа рарҳәарц еизеит Ахьӡ-аԥша Аҟәатәи апарк аҿы. Аушьҭымҭацәа руаӡәк Дауҭ Ԥачлиа иаҳзеиҭеиҳәеит аҵаратә шықәсқәа шымҩаԥысуаз. Арратә ҵараиурҭахь ушьаҿа анеихугалак нахыс уи иацу аҭакԥхықәра бзианы еилукаауазароуп. Сара сзы ари имариамыз мҩан, аха иснарҵаз рацәоуп, иҳәоит Дауҭ. Саныхәыҷыз аахижьҭеи абри арра аганахьала иаҳа асы апату ӷәӷәаны исзацын. Исҭахын еиҳарак нас абри арра аган аус, абри аформа шәҵара аганахьала, нас убри сгәаԥханы иалысхит. Нас суалԥшьагьы ишаҭахыз инасыгӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, аԥхьагьы ацысҵарц сгәы иҭоуп. Хаҵа аформа ахаангьы ишәиҵароуп, илшо хәыҷала, ус ҳааит иахьатәи амш аанӡа. Аҟәатәи иреиҳаӡоу азеиԥш командаҟаҵаратә арратә ҵараиурҭа аиҳабы Адамыр Ладариа иҳәоит, иахьа рҵараиурҭа иахәҭоу зегь рыла ишеиқәыршәо, аҵара зҭаху изы еснагь ҳаартуп, сынтәа ҳҵараиурҭа иалгаз зегьы иреиӷьқәоу аушьҭымҭацәа роуп. Аҵара шықәс ҿыц азы ҳҵараиурҭа иҭаларц зҭаху арзаҳал алазҵахьоу рхыԥхьаӡара 30-ҩык иреиҳауп, аха иҳадаҳкыло зегьы иреиӷьхаз роуп, иҳәоит Ладариа. Аҵара аҵара хәыҷык ауадаҩрақәа ацуп, инҭало ирацәаҩны иҭалоит, 30-ҩык рҟынӡа, ианалго аҵыхәтәанҵәа иҟынӡа, абас, быжьҩык, 10-ҩык, 10-ҩык рҟынӡа иалгоит. Уа абаҩрҵәыратә хьысҳарақәа змоу ыҟоуп, уа алеишәа хьысҳарақәа змоу ыҟоуп. Изычҳаз убри зегьы ихысыз ԥшӡала ԥшьышықәса инарҭыҵны, абас аҵараиурҭа далгоит, аҵараиурҭа ихарго ироуеит адиплом аҩаӡара ду змоу актәи азвание леитенант. Аушьҭымҭацәа адипломқәа ранашьара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә хацыркын Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Минуҭктәи ҿымҭрала Аԥсны зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәаладыршәеит иацы икурсантцәаз, иахьа илеитенантцәаны иҟалаз аушьҭымҭацәа. Атәылахьчара аминистр идҵала ирыхҵан раԥхьатәи афицар хьӡы алеитенант. Аԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Абарҭ ажәақәа рыла алеитенантцәа рхылԥақәа рхыхны абираҟ аҿаԥхьа ихырхәеит. Аушьҭымҭацәа дрыдныҳәалеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Давид Бжьаниа. Иахьа Аԥсны атәылахьчара аминистр рахь шәшьаҿа еихыжәгоит, шәуалԥшьа анагӡаразы уи аҿы аманшәалара шәзеиӷьасшьоит ҳәа азгәеиҭеит Бжьаниа. Арԥарцәа рҭаацәа ракәзар, арраҭҵараиурҭа аусзуҩцәа ҭабуп ҳәа рарҳәеит рыҷкәынцәа рааӡараҿ ирбаз аџьабаа ду азы. Аҵеи дызҩуа иԥсадгьыл ахьчаразы ауп, иара иуалԥшьа анагӡара еснагь дазыхиазароуп, рҳәон дара. Сара сабду, Данеи Џьынџьал иабду соуп. Иара иаб дигхахьеит, аха ус иҭаххеит арра маҵзура, афицарра дҭаланы далгарц, иара игәаԥхаз игәаԥхарала иҟалаз усуп. Ари сара сабду ҳасабла, ҳаргьы анкьа Асовет ҳәынҭқарра анаҟаз арра ҳалгахьан, Урыстәыла абрахь адгьыл аҵыхәа ҳцаны аслужба ҳхаагахьан. Ари иара Аԥсынтәыла иаҭаху усуп, ибзианы иҟаиҵеит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, изыхьчода ҳаԥсадгьыл ҳхәыҷқәа ирмыхьчалар. Арраҵараиурҭа иалгаз адипломқәа рыҭара анхыркәшаха ашьҭахь, арратә оркестр ацхыраарала Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа ацәаҳәа кны шьаҿеиқәшәала рырҵаҩцәеи рҭаацәеи рҿаԥхьа имҩасит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архив ахыбраҿы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҵеицәа ирызку раԥхьатәи аенциклопедиатә ҟазшьа змоу ашәҟәы аҭыжьра аусурақәа мҩаԥыргоит. Ажәабжь ациҵоит Дамеи Ақшба. Иахьа иҳамоу аиааиреи ахьыԥшымреи рхы ақәырҵеит иреиӷьӡаз Аԥсны аҵеицәа. Еизакны дара ирызку ашәҟәы ҭыжьны иахьа уажәраанӡа иҳамамызт. Иахьа иҭахаз аибашьцәа рҭоурых зҳәо аенциклопедиатә ҟазшьа змоу ашәҟәы аус адулара иаҿуп. Аус хацыркын Аԥсны атәылахьчара аминистрра иҟанаҵаз аԥшьгарала, адгылара аиҭеит Аԥсны Ахада. Ари аус аҿы ихадароуп архив аизгара, уи анагӡаразын дадыԥхьалан аибашьра адәы аҟынтәи архивтә материалқәа маҷымкәа измоу арратә корреспондент Екатерина Бебиаԥҳа. Абри аибашьра анцоз аамҭазыҳәан рҭоурыхқәа аизгара ҳалагахьан. Сара схала сакәӡамызт, ирацәаҩны иҳацхраауан, иҳацхраауазгьы сара ус сҭахуп, абри зџьабаа аду иааганы абраҟагьы рархив убри рнапала ирыҩуаз, иеизыргоз, иахьсыцхраауаз, абарҭгьы рџьабаа ахәшьара аҭаны ажәлар аҭоурых аҟны инхар ҳҭахуп. Усҟан аибашьра анцоз ҳастудентцәагьы Мрагыларатәи афронт аҟынтәигьы иҳацхраауан, Гәымсҭатәи афронт аҟынтә, Гагратәи ахырхарҭа. Абра сара ус агәаанагара сымоуп, 90% рҟынӡа ҳҭоурых зегьы еизгоуп ҳәа, Нхыҵ Кавказынтәи ҳацеибашьуазгьы иналаҵаны. Ажәлар рахь ушьҭа иаҳҳәарц иаҳҭаху, иҳацхраарц зылшо, изҩырц зҭаххо аӡәгьы даанаҳкылаӡом, ҳара иаҳагьы алаҳәара ҟаҳҵоит. Издыруада, аӡәыр ифото иԥсахыр иҭахызар, аҭынхацәа, усҟан ишәаҳҭаз акәымкәа, уажәы еиӷьу ҳамоуп ҳәа рҳәаргьы ҟалоит. Иҳәатәуп, Аԥсны атәылахьчара аминистрра архив аиҳабы Валериан Агәмаа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иџьабаа даара ишырацәоу, ашәҟәы аԥҵара аидеиа цәырызгазгьы иара иоуп, хьаас иман иахьа уажәраанӡагьы иахьҭыжьмыз. Сара исҳәар сылшоит иахьа Екатерина Гьаргь-иԥҳа Бебиа Анцәа имчала абра аусура далагт. Сара сганахьала убас сҳәоит, иҭабуп даараӡа ҳәа уасҳәоит. Абри иԥшьоу аус лнапы ахьалыркыз. Ҵас илымоу раԥхьа инаргыланы иҭахаз, ҳаҷкәынцәа аибашьра иҭахаз ирызкны ашәҟәы ирықәнаго, зыԥсадгьыл зыхьчаз, зыԥсы иамеигӡаз, зхы ақәызҵаз ирызкны аусумҭа аҭыжьра. Иҭахаз рҭаацәа, рхәыҷқәа, рхылҵыз, анацәа, абацәа ахьыҟоу, рҭынхацәа ахьыҟоу, хәыҷык иҳадҵаалар бзиан. Архив аус адулара, афотосахьақәа иагәылхны асканер ахь аиагара уҳәа Екатерина Бебиаԥҳа иадлыԥхьеит ҩыџьа лыстудентцәа. Рнапы злаку аус даара аҭакԥхықәра ацуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аибашьцәа ирызку напыла иҩу абаҟа акраҵанакуеит рҳәоит дара. Еиҵагылоуп иԥара, иаҳдыруазароуп дара иаадырԥшыз афырхаҵара, иаадырԥшыз агәымшәара аԥсадгьыл ахьчаразы, дара рхы-рыԥсы ахҭынҵаны иаҳзааргаз ахьыԥшымра ҳара ахьчара ҳҽазаҳшәароуп, убри аҟынтәи дара рҭоурыхқәагьы дырзароуп. Рҭоурыхқәа дырзарц азыҳәаны, хымԥада, иаԥҵатәуп абаҟақәа, напыла иҩу аҭоурых аазырԥшуа ашәҟәқәа. Сара хаҭала снапы злаку хатә гәаԥхарала иааны еибашьыз роуп, дара рҭоурых аҩра саҿуп. Хымԥада, ҳара ашьаҭа бзиа ҳамоуп, Екатерина Гьаргь-иԥҳа аибашьраан еизылгаз аматериалқәа, насгьы сара схы иасырхәоит Лили Хагба лышәҟәы «Их души тают над горами», уа зеиԥш ыҟам аматериал ыҟоуп, насгьы аҭаацәеи ҳареи ҳаиқәшәоит, ҳрацәажәоит, ҳрабадыруеит, рашьцәа, рабацәа, рхацәа рҭоурыхқәа ҳзеиҭарҳәоит. Ари аус рнапы алакуижьҭеи шықәсык-бжак ҵуеит, ашәҟәы хтомкны иҭыжьхоит. Дамеи Акшба, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Апансионат ауаҭәҳара унаӡаанӡа 54-тәи акилометр аҿы иҟоу ацҳа аркуп, уи ақәсра ахьшәарҭахаз иахҟьаны. Амашьынақәа рныҟәара ҟалаӡом, аха ҳазҭоу амза иҭагӡаны иргылахоит аамҭалатәи ацҳа. Аусурақәа ирылагахьеит. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк анапхгареи аусзуҩцәеи ашәарҭадара азҵаара ҷыдала ахшыҩзышьҭра арҭоит. Амҩадуқәа, ацҳақәа уҳәа рҭагылазаашьа иааиԥмырҟьаӡакәа иацклаԥшуеит. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк анапхгара 54-тәи акилометр аҿы иҟоу ацҳа аркра аӡбамҭа рыдыркылеит, иахәҭоу аусбарҭақәа ацҳа агәаҭара ианахрыжь анаҩс. Иахьа инаркны амашьынақәа рықәсра азин ыҟам. Иазгәаҭатәуп зыӡбахә ҳамоу ацҳа 70 шықәса ишреиҳау, аура 66 метр рҟынӡа инаӡоит, аҭбаара 4 метрак ыҟоуп. Иара убас хазы ашьаҟауаа рзы ацҳа аганқәа наҟ-ааҟ метрак-метрак ацҵаны иҟан. Убарҭ иацҵаны иҟаз апешеход азыҳәан, усҟантәи аамҭа изыргылоз, ишдыргылоз, уи нас ҳарҭ ахәшьара ҳзаҭаӡом. Иахьатәи аспециалистцәа ирҳәо убри ауп, амни апешеход аподпоркақәа арымҭаӡеит. Аганқәа аҿыҩро иалагеит. Убри анаҿыҩро аперевес, наверное, иаиузар акәхап, абри несущие железные балкақәа ҳәа иаҵоу отсекк рҿы даара иӷәӷәаны иаркьаҳәит. Опорақәа иахьықәгылаз иқәҟьо иалагеит. Уи ҳара ҳашьклаԥшуеижьҭеи 3-4 шықәса ҵуеит, аха сынтәа абри критический момент шырҳәо еиԥш, убри иҿы иааины иҟоуп. Уи аҟнынтәи арҭ аусурақәа аԥхынрада ҟаҵашьа амаӡам. Аӡынра, уа ишыжәдыруа еиԥш, 3, 5, 6 метрак асы леиуеит. Сынтәа иҟаҳамҵар, ҳаԥыхьатәи асезон арктәхоит. Мы пригласили конструктора, который также посмотрел имеющиеся там свои какие-то программы, свои расчёты. Он сразу сказал, что этот мост, даже не рассматривается никаких вариантов, что его можно эксплуатировать. Аиԥш зеиԥшу ацҳақәа ахьыҟарҵо Урыстәыла ауп, Таганрог ақалақь аҟны. Иахәҭоу ашәҟәқәа еиқәыршәоуп, иҿаҵоуп, аха иара ус инеинырсланы иузыҟаҵо акы акәым. Иара ахә уа аҭыԥ аҿы, Таганрог, 12 миллион иркуеит убри ацҳа ҳарҭ иаҳҭаху. Смета ҳаҿуп, агара, уаантәи аагара, демонтаж захьӡу этого отсека, шьҭахьтәи ақәҵара, сара сгәаанагарала, уи нас асмета иаҽҳнарбоит, иаҳԥхьаӡоит, абухгалтериа ыҟоуп, агьи асмета ыҟоуп, 20-ҟа миллион рҿынӡа арасход ҳнаҭоит. Уажәазы иӡбоуп аамҭалатәи ацҳа аргылара, уи напы аркуп, акадр аҿы ишыжәбо еиԥш, аусура еилашуеит. Ҳазҭоу амза иалагӡаны аамҭалатәи ацҳа аусура иалагоит. Ауат ҳара ауаа рацәаны иаҳзаауеит, асасцәа, наши граждане, убарҭ рызегьы, аха аҳәара ҟасҵоит, аилкаара ацырҵазы, ҳарҭ иахьа шьымҭан инаркны ҳнапы ҳаркит абри дополнительный переезд захьӡу хәҷык иласкьаганы, ацҳа хәҷы хаҳҵоит временно. Ара, нас, аминеральный источник аҿынтәи аводовозқәа аӡы ааргон, урҭ аанаҳкылеит, ҳхатәы саит иҭаҳҵеит, ацҳа шарку, уи ҳара иаҳҭахны акәӡам, аха ус аситуациа ҟалеит, амашәыр ӷәӷәаны иалҵыр ҟалоит. Абри временный ацҳа ҳазҿу, ҳнапы ахьаҳаркыз абыржәы, сгәы иаанагоит, ус егьыҟалоит иара, абри амза нҵәаанӡа иааҳартуеит. Аамҭалатәи ацҳа анхырҵалак ашьҭахь аспециалистцәа рнапы адыркуеит иуашәшәырхаз ацҳа аиҭашьақәыргылара. Как только будет объездная дорога, мы начнём демонтировать сам настил. Он там очень толстый, метр, он 35 сантиметров толщиной, 7 шириной. То есть это более 50 кубов бетона, это больше 100 тонн вес этого настила. И потом демонтируем двутавры, соберём сарм на берегу и надвинем на его существующий мост, ну, на существующие опоры. Ацҳа ду, сгәы иаанагоит, абри август абжара зегьы ихҳаркәшап ҳәа ус агәаанагара ҳамоуп. Иазгәаҭатәуп, араҟа аргылара арҽеиратә усурақәа рынагӡара рнапы ишану аҳәынҭқарратә наплакы «Аԥсны аҟәарахьчара». Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз аамҭа агәаларшәара еиҵагылоу аҿар рҟынӡа анагара иазкын Аԥсны иҟоу Урыстәыла атәылауаа рзинхьчаразы ацентр имҩаԥнагаз «Кавказский фронт» ҳәа захьӡыз астолгьежь. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи рыбжьара аицлабра. Аҵаҩцәа иара убас иаздырхиеит архивтә усурақәа. Иргәаладыршәеит, нас, аҭоурыхтә хҭысқәа. Еиҭасҳәоит, инарҭбааны иҵегь иҟандаз ҳәа угәахәуеит, аха ишхәыҷқәаз ҳазхәыцны ҳрықәымгәамҵып. Ажәахәқәа ҟарҵеит хҩык, аҳақьымцәа русура иазкны, иара, нас, аибашьратә хҭыс аҭоурых иазкны Занҭариа ҟаиҵеит. Ахԥатәи ани ауаҩы, аибашьра иҽалаирхәуам, иҽалаирхәуам, иара ииӡбо инапы иакуп, аха ахаан изымҵаауа рыцҳа, уи ани ауаҩы ииӡбаз еидара иаҵало даҽакы ыҟами адунеи аҟны анцәа иишаз, аԥстәқәа убри иалахәыз, еиҳарак ашьхара аҟны аҽқәа, агәыжәқәа, аҽадақәа рхы иархәаны, абри аидара иаҵаз, ишьҭызхуаз, изгоз, абри иазкныгьы аӡәы ажәахә ҟалҵеит. Уи нас, уа ҭоурых дук аалырԥшит ҳәа акәӡам, сара исгәаԥхеит, избанзар, анцәа иџьшьоуп абри иара ауаҩытәыҩса идагьы убри даҽа џьоукгьы шалахәыз рхы азыҳәан акгьы шырҭахӡамзгьы. Аҟәа ақалақь ариаҵәаратә усбарҭа есҽны аҵлақәа рымахәқәа аилыхреи ашәаԥыџьаԥқәа реиҭаҳареи рзы аусурақәа мҩаԥнагоит. Уажәтәи аамҭазы Ешба имҩаду аҿы аус руеит аевкалипт дуқәа еилыхны аҵлаҿақәа рывеиҭарҳауеит. Иахьа шьыжьы инаркны ҳалагеит Ешбеи улица абри Ӡиӡариа уажәы арыцқьара. Еилыхтәуп амахәқәа, атроллеибус алиниа ашәарҭара амоуп, алиниа ԥнаҵәара ауеит, ашәарҭара ҟанаҵар ауеит, амахәқәа иҩақәоу санитарная обрезка ҳәа изышьҭоу убри ҳаҿуп. Уи адагьы иҵегьы аҿа евкалиптқәа еиҭаҳара ҳаҿуп, урҭгьы аӡы рыҵаҭәара ҳаҿуп, избанзар арҭ ажәыр аҿа рыҵагылара, аҿа ҳашьҭырц, арҭ ажәқәа ақәаҳгарц. Убри адагьы, нахьхьи Кьалашәыр ацҳа инаркны, Турбазанӡа убра идуӡӡаны аусура ҟаҳҵеит, иаҳрыцқьеит, аџьабаа дуӡӡагьы рбеит ҳусуцәа, аха уахьтәи аган иҵегь ҳаԥхьа ҳнеироуп, аха уажәы ара иҟаҵатәқәоу зегьы ҟаҵатәуп, ирыцқьатәуп, избанзар иажәыз аевкалиптқәа амахәқәа рацәоуп. Ара высоковольтный ацәаҳәақәа иасуеит, уигьы иаԥырхагахоит азыҳәан иахьа аусура арахьтәи аган ҳаиасит. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Ашәарамза 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, идыдуеит. Ҽынла 20-27 градус ишоурахоит, уахынла 17-22 градус. Амшын аӡы аҟәандара 27. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.